Hadis yang ke-862. قال موسى بن عمران، يا رب من أعز عبادك عندك؟ قال من إذا قدر غفر. Nabi Musa wah mebase, "Ya Rabbi, eh Tuhan, من أعز عبادك عندك?" Sai panjak de saq paling mulie, paling deket di hadapanmu? Ya, isiq Nabi Musa beketuan jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "يا رب من أعز عبادك عندك؟" Ya Allah, sai ye panjak de saq paling mulie, saq paling deket di sisimu? قال, Nabi Musa tejawab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "من إذا قدر غفر." Panjak ke saq paling deket, panjak saq paling mulie, yakni sopoq panjak ke saq tebeng kekuasaan, laguq dia seorang yang pengampun, pemaaf. Mbe kene? Kenyikan saq tebeng wewenang, ndeq bales dendem. Laeq kenyikan saq ndeqman punya kekuasaan, santer sin tehine, santer sin tezalimi. Laguq kenyikan saq tebeng kekuasaan, tebeng jabatan. Wan saq tebeng kekuasaan jabatan, ndeq malik ie bebales ojok sai dengan saq hine laeq no. Laguq ie termasuk dengan غفر, dengan pemaaf. Mun maafang dengan saq wah sakitinen. Wah, ne, laeq aku meni ntan gawe. Laeq aku meni ntan adok. Laguq kenyikan saq araq kesempatan ie bebales. Tebeng kekuasaan, tebeng kewenangan. Ndeq bebales kene lemaq jele mun araq kesempatan jaq ie kebales. Laguq ndeq kene menu. Ternyata, oh, maafang ke wahane. Enten salaq saq laeq, jaren saq adok aku laeq, nane ande ke bebales pun masih araq kesempatan, laguq ndeq. Aku yaq maafang dengan-dengan saq laeq wah zalimi kesen. Nah, niki, ya, kelebihan dengan seorang pejabat, seorang diberi kekuasaan, masih araq kesempatan yaq bales care enten saq tezalimi laeq, laguq ndeq mele, justru ie maafang dengan saq wah sakiti no. Ya, manik Allah leq Nabi Musa laeq. Hadis yang ke-863. قال داود: إدخالك يدك في فم التنين إلى أن تبلغ المرفق فيقضمها خير لك من أن تسأل من لم يكن له شيء ثم كان. Ya, isiq Nabi Daud manik Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إدخالك يدك في فم التنين." Eaq tama imen eleq biwih ulah naga, ya, siq temisalang niki. Tama imen, tama betek to leq biwih naga atau ulah, إلى أن تبلغ المرفق, sampe sikut leq tama imen. فيقضمها, wan senun tekakoq, lalu menggigitnya oleh ular tersebut, خير لك من أن تسأل من لم يكن له شيء ثم كان. Lebih bagus, ya, isiq Nabi Daud, masih lebih bagus dengan tama imen tekakoq siq ulah sampe sikut, ketimbang dengan saq lalo endengin batur barang ndeq naraq, paksa adeq saq araq bae. No. Ya, kelengen dengan endeng sopoq dengan maksa, padahal ndeq naraq ape-ape. Laguq mae bae. Pokokne araqang kenane. Ndeq naraq, araqang ke doang. Ndeq naraq, lalun butah-utah. Susah. Karena telaku bae, pokokne harus naraq nane. Enggak milik ke kuni, adeq naraq, mun ndeq araq lalo petang. Sampe berembe je genten banting tulang. Paksa dengan adeq saq araq mbe kemeleqin seno, muara. Araq, laguq masih bagusan dengan tama imen leq ulah sampe sikun mo tekakoq ketimbang dengan ngendeng sopoq atau sesuatu yang dia inginkan, paksa dengan adeq naraq bae. Nauzubillah min zalik. Kadang ndeq girang maksa, ya, Maq. Paksa, ya, be dengan. Ndeq ketaon doang penyusahan dengan. Pokok mae. Ni doang mele. Ndeq naraq, ni doang mele. Nah, enu masih bagusan dengan kakoq siq ulah sampe sikun daripada ite ngendeng saq kemeleq seno. Ndeq naraq laguq sampe usahang, sampe araq. Arti Nabi, niki adalah merupakan bentuk kezaliman, bentuk pemaksaan. Eleq sopoq dengan, ya. Lamun telito lakoq dengan ape jaq milik tenu, lamun ndeq naraq jadi ndeq terpaksa, ndeq naraq bae. Hadis yang ke-864. Qalat Ummu Sulaiman bin Daud li Sulaiman. Ia isi inaq si Nabi Sulaiman. Inaq Nabi Sulaiman niki. Ia bebase ojok Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman niki bapaq naran, abah naran Daud. Kebetulan beliau niki adalah keturunan rasul, keturunan nabi. Nabi Daud nabi dan rasul, bedoe bijaran Nabi Sulaiman jari nabi dan rasul. Mia unim pajar anak ni si inaq si Nabi Sulaiman. Manik baginda Rasul, inaq Nabi Sulaiman memajar ojok Nabi Sulaiman. Ya bunayya, la tuktsirun nauma bil laili. Fa in kathratan naumi bil laili tatrukul insana faqiran yaumal qiyam. Oh anak, ya isi inaq si Nabi Sulaiman. Eh anak, dendeq kuat lalu tindoq kemalem. Fa in kathuran naumi bil laili, karena sai-sai lueqan tindoq kemalem, tatrukul insana faqiran, yakni akan menyebabkan manusia senu jari dengan miskin eraq leq jelo kiamat. Ya, situ pajar Nabi Sulaiman. Laguq lamun ite jaq ndeq kan? Lueqan tindoq kemalem. Padahal base inaq Nabi Sulaiman, anak, kediqan te ni tindoq kemalem. Kembe ampun tesuruh kediqan tindoq? Untuk ibadah. Ndeq untuk main game. Ndeq tepajar anak-anak. Ndeq tindoq kemalem mun impaq guru baruq. Oh, ndeq tindoq anak. Laguq ndeq no suruh kena kuatan te ni ibadah. Iya maksud kena kediqan te ni tindoq kemalem, laksanakan sholat tahajud, laksanakan ibadah. Ndeq dengan, ndeq tindoq semalam-malam, laguq sing jagaq main game, main HP, tetu jaq kurangan penirem laguq salaq ton kadu. Nah. Bahkan kebalik. Kembe jamaah lamun dengan sering tedait siq penyakit leper. Disebabkan karena ndeq teratur tindoq. Kenjelo jari kemalem, kemalem jari kenjelo. Ya ampun unin, menurut penelitian dokter, lamun dengan girang begadang sampai kelemaq, iye jelap lalu tedait isiq penyakit leper. Napi kena penyakit leper, penyakit kuning. Kembe? Karena aten te niki ya keset. Ternyata ya keset. Jadi memang tepat apa yang diperintahkan oleh Allah, bahwa kemalem untuk istirahat, kenjelo untuk berusaha. Laguq ndeq ite kebalik. Kemalem untuk bergadang, kenjelo ton selalu berusaha, ya ton melikus tindoq. Nah, iya penyebab niki. Nah, laguq lain dengan hal yang diperintahkan oleh inaq si Nabi Sulaiman jaq, kurangin tindoq kemalem dengan maksud tujuan gawe ibadah, ndeq untuk bergadang yang menyebabkan penyakit timbul. Ya ampun, kan di dalam Al-Quran niki dijelaskan, malammu untuk istirahat, siangmu untuk berusaha. Nah, niki untuk peringatan leq jejari te segirang-girang lo begadang. Kembe lesu demen turas, demen kelemaq, sing unin tesuruq sere bengel, den ini mati. Karena kembe, wah engkah naraq bayun. Karena taun saya mulai istirahat, gunang untuk berbuat hal-hal yang menyebabkan akhir ndeqman berumur 40 tahun, wah tedait siq penyakit kuning, penyakit leper. Penyakit leper niki baktian kena. Kurangan HB. Lamun HB daraq nat te niki kurang, seseorang dijangkit penyakit leper. Mun dengan kurang nat. Mun base tiang pelungguh sami nat ndeq naraq, lamun base dokter HB neng kurang. Disebabkan karena salah menempatkan waktu saat istirahat. Terus. Ya Sayyid.